Helo, Hello, siwmai, all right? Richard, nes i gwrdd ti, ti'n iawn? A dwi iawn, diolch yn fawr, a ti fyna? Ie, fi'n oce, diolch yn fawr ti. Oh, good. Fi ddim rili eisiau bod ti fe, mae'n mor braf ti fas. O, di mae'n mynd lyflu iddi, nid yw e? Oedd bach yn Wel, o'r bwr yma, ond i'n gofyn i'n scrape o'r car bwr yma, ond na fe, hyd yn iawn nawr. O ie, eidwch ti am ymuno fi. Dim problem. O, sori am hwnna fyd, ond o'n i'n gwybod, oedd y Wi-Fi yn chwarae lan, so fi'n gwybod, os fi'n neud reboot o fe, fi'n gwybod mae fe'n iawn wedyn, ni am cwpl o oriau, mae fe'n odd, nid yw e? Ie, mae hwnna'n ei sens, fi'n gwybod fe. Ond yn ddysgu, mae'n gweud, o, mae hwn yn mynd i bod yn glitchy, os fi ddim yn neud hwnna. Ie, na. So ni ti fe cyn ymlaen, os bod hwnna'n rhaid. Digon gwir, ie, na, ffain, ie, diolch ti, na. Fi'n gweud, mae podlediadau, mae nhw'n mas bob wythnos, fi'n neud pawb rhwng Maggie Noggy a Adam Price. Oh, lovely. And like everyone in between. Yeah. Ti'n ma fi'n neud literally pawb, a chi di weid unrhyw beth, a chi di regu, a chi di weid unrhyw beth ti'n meddwl, maen nhw'n mas ar rhywbeth o 6 platform y gyd, Spotify ddim mwyaf, ti'n mo? Ie. Pawb gyda Spotify. A ie, maen nhw'n lawr yn dda, fe fi'n gweud. O, fi di gryndo ar cwpl yn nhw fed, fi wedi gryndo yn nhw, so... Bach o sgwrs yw, just bach o pethau hollol informal, natural again, ni gael bach o laugh, really, a fe wedi gweud unrhyw beth ti'n meddwl. Right, so ni yn record. Lovely, great. Siwm mae'r sain y beth ydy, mae microffon dy fi a pethau ymlaen yn dweud, siwm oedd hwnna'n ti'n gweithio'n iawn. Lovely, great. A fi yn recordo y llun hefyd, just lovely, great. Ie, wrth gwrs. OK, right, so. Helo, siwmai, croeso chi unwaith eto i Cymeriadau Cymru greu Chris Jones. Nawr te, mae rhywun arbennig iawn i fi wythnos hon fel gŵr gwadd ar y podlediad, actor Richard Elis. Richard, croeso i ti gyda gyd. O, diolch yn fawr iawn, neis i bod yma. Ie. Wel, mae'n ffantastig i gael ti ar y podlediad yma. Ni wedi bod yn trial o sai wythnosau os na misodd, ond... O, den ni wedi, sori. Mae'n nadolig y fi yn eitha fysi gyda panto a popeth. A wedyn ni, ers ni, fi wedi bod dros y lle i gyd na gyd, mi siw hwnna. Ie, ni siarad am panto, ond cyn mynd i ddechrau, nes i edrych ar... Fi yn neud bach o ymchwil, Richard, ar y gyfer y podlediad yma, a nes i edrych ar y Instagram account ti. O, ie. Father, actor, and funny. Fi'n gwybod. Ie, mae hwnna o dde. Mae nhw'n just fe. Mae rhywbeth i wneud gyda faint mae nhw'n cadw'r geiriau i lawr. So hwnna o dde. O'n i ffili mynd gyda lot fwy o fe, so o'n i gyd oedd yn mynd na wedyn ni. Na, ond y pwynt fi dra'n neud yw, efe comedic, efe comedy sy'n apelio fwy at y ti? Wyt ti wastad yn mynd i chwarae chicky chappy na felly? Neu oedd i comedy yn fwy berthnasol y ti? Mae comedi yn dod yn eitha hawdd i fi. Anna'r peth. Amser fi'n gweithio tu fas o Gymru, mae'n acen ni yn helpu gymaint. Unwaith fi'n neud unrhyw beth, unwaith fi'n siarad, fi jyst wedi nôl ddo o Birmingham yn neud penod o'r gyfer doctors. Ti'n mwyn hwnna sy'n mlaen yn y dydd, mae fe mlaen fel la. Neud yn y reina, a fi jyst gyfod gweud, hello, siamai. Hello, how are you? A maen nhw gyd yn mynd, oh, that accent is so funny. Fi jyst gweud, sa'n neud lot, fi jyst yn siarad. A mae'r acen yn ffito mewn i'r comedi. Ond hefyd fi yn joio wneud y pethau dwys hefyd. Ond, chi'n mwyn hefyd, na'r beth sy'n dod yn eitha hawdd i fi, a fi'n joio bod yn onio, fi'n lwco wneud pobl chwerthin, fi'n meddwl mae'n rhywbeth sy'n cadw pobl yn hapus. A cadw ti'n hapus, I suppose. Odi. Ti'n interested yn y bit. Newn ni siarad am y cenion hwyrach mlaen, achos mae pethau wedi newid tipyn yn se. Ond yn amlwg, yn ogystal â bethau Cymraeg, yn ei siarad am hwnna mewn eiliad, mae rai fi gyfadde a fi ddim ddiheiro, ond i ddim yn sylweddoli bod ti wedi bod yn EastEnders a Coronation Street. A dw. Wel, llynedd. Ti'n mo? Ie. Fi wedi gwneud Coronation Street, as bod i 2 mlynedd, oedd cymeriad bach dy fi oedd yn popo lan, a nes i gwbl o benodau, a wedyn ni wedyn nhw, o, ti eisiau dod nôl, a es i nôl, a nes i pethefnos fach, a wedyn ni llynedd, es i lan a nes i 4 mis lan yn Coronation Street yn nhw, ie. Ond cyn hynny, come on, mewn a big deal. EastEnders, oedd y job actor cyntaf i ti'n iawn, ie? Ar ôl ti graddio, neu hyd yn oed cyn ti raddio mewn ffordd, fe gesti'r job. So oedd hwnna'n amlwg yn profiad. Beth oedd y broses? O gesti'r cyfle i wneud na? Fi siŵr bod ti di ateb o blaen, digon teg, ond... Wel, beth digwyddodd i fi, mae fe'n stori bach digwyddodd. Mae fe'n, nes i showcase. Nes i Coleg Heather Drama yn Gaerdydd. So, ni'n astudio yn y coleg, a wedyn ni chi'n gael fel ar diwedd, neu just yn dod i diwedd eich hyfforddiant chi. Chi'n gael fath o showcase. Mae fe'n the classic, 2 minutes, impress us in front of all the agents of London. So, o'n i lan yn Llundain yn neud a o'n i'n neud monolog bach, a wedyn ni ar diwedd
ges i cerdyn wedi cael ei galw yn gweud, please don't go back to Cardiff tonight. Would you stay up in London? Because I'd like you to meet somebody tomorrow morning. A'r person oedd wedi rhoi hwnna, oedd dyn o'r enw Jonathan McLeish. A nawr, o'n i ddim yn gwybod pwy oedd, ei fod yn onest. Ond fe oedd casting director fwyaf BBC ar y pryd. A dde jyst yn gweud, ni'n chwilio am rhywun i bod mewn EastEnders gyda'r teimlad ti wedi dod â heddi. O'n nhw ddim yn chwilio am rhywun Gymreig, o'n nhw ddim yn chwilio am rhywun Gymraeg, o'n nhw'n chwilio am acen regional, fel o'n nhw'n gweud. So gallu wedi bod yn Gwyddel, gallu wedi bod o'r Alban, gallu wedi dod o Manceinion. O'n nhw just ddim yn chwilio am Cockney. Ond o'n nhw dal yn chwilio am rhywun o fe. A wedyn ni es i lan, sefyll lan yn Llundain, es i ar y tren mas i Boreham Wood i Elstree Studios, cerdded mewn fel la, a cerdded trwy'r ystafell, ble o'n ni ddim yn gwybod, ond oedd fel 6 bobl yn aros na, oedd falle ar ei 5 neu 6 recall nhw, wedi cael ei galw nôl, so oedd gyda'n nerfus, a cerdded si jyst mynd fel ein si, oh yeah, all right, how are you? A wedyn nhw, that kind of laissez-faire, relaxed, kind of nonchalant, was what we were after. O'n i ddim yn gwybod unrhyw gwaniaeth, oedd dim pwysau o'n fi, a o'n i wedi camgymeru hefyd, a meddwl tair pennod oedd e, ond troi ddim mas i fod just about 4 mlynedd i fi, a then really hir. So o'n i just yn meddwl, o'n i ddim mewn am barman bach, oedd mynd i fod yn gloi, so hwnna o'n wedi hoffi, a ffaith oedd dim pryder gyda fi. Nawr, wrth gwrs, byddai'n eistedd yn meddwl, mae hwn gallu newid y mywyd i, mawredd, felly fi wneud hwn, felly fi wneud hwnna. I suppose o'n help bod ti'n ifanc, bod ti'n amrofiadol, falle, fe ti'n gweud, just laissez-faire, just right place, right time. Ond siwg gymeriad oedd y gymeriad i ar EastEnders, then? Wel, dechreuodd e, wedyn nhw. Unwaith ges i'n castio, un o'r cymeriad wedi oedd Hugh Edwards. A fi dal yn meddwl, fi dal yn siŵr, ond wedi gweld Hugh yn cerdded lawr corridor, yn meddwl, oh, that's a Welsh name, give that to him. Hugh Edwards o'n i. A hodl fel. A oedd y cymeriad just na, a ddim just boi eitha ysgafn, o'n i'n byw yn squat, o'n i lan i pethau bach drwg i ddechrau, ond gyda'r amser yn hwnna, ar ôl cwpl o fisiad, o'n nhw'n ysgrifennu i beth i chi'n chwarae hefyd. So des i'n eitha ysgafn a comedic ond fe. Dal nawr fi'n cael llythyrau a cwrdd â pobl sy'n gweud, ti oedd y person doniol diwetha oedd hwnna fe. Ac o'n i'n gyda cymeriadau Nigel a Robbie, a o'n i'n neud lot yr ci welad oedd hwnna fe, ond oedd e just fel, oedd e gyd yn eitha ysgafn fi'n credu, a na bydd oedd pobl yn chwilio amdano. Mas mae EastEnders yr un, mae fe'n eitha dwys, it's always, get out of my pub, a gyd ysgrechian at ei gilydd, a teuluoedd yn umladd. O'n i'n cymeriad fi oedd y cyferbyniad i hwnna, fi'n credu. Light relief, ond siwr, ti'n broses oedd, siwr brofiad, ti'n clywed y straeol mae bod yn real conveyor belt, a bod chi just neud un ar ôl y llall, ar ôl y llall, ar ôl y llall. Ond ti'n gwybod bod on your game, I suppose, yeah? Oedd dim amser fyddo i eistedd lawr a relaxo o gwybod o'r ferch, i mynd. A gyda fi wedi, ar ôl bod ti 9 mis o fod na, ges i ran fel cymeriad yn y caff. So fi oedd yn redig y caff gyda Pat Butcher. Fi a hi oedd... So, wedyn ni, pob dydd Iau Dy Gwener, o bob wythnos, o'n ni yn y caff. Os oedd storyline gyda fi yn y byd, os o'n i just eistedd yna, o chi wastad yng nghanol popeth, achos mae wastad pawb yn dod mewn i'r caff, gofyn am baned y de. So, o'n ni wedi cael cyfle wedyn ni i eistedd lawr a gwylio a gweld rai o'r gyreion yn neud hwn. Just, yn ffordd i neud eich hun yn ymfysi trwy'r amser. You're there, okay, you can't do this, washing up, neud hwn, dod i cwpanau. Just neud eich hunan i fod yn fysi trwy'r amser. A mae hwnna'n rhywbeth sydd dal yn digwydd dy fi nawr. Fi wastad yn chwilio am rhywbeth. Unrhyw olygfa fi mewn, fi'n chwilio am rhywbeth i neud. Yn physical hefyd. Fel nes i gyfer ysgrifennu gwaith cartre. Ar esmod y rec. A o'n i'n cael lot fawr o pethau yn y staff room. Y stafell yn y thrawan. A bydde 20 o'n i na, falle. A o'n i wastad yn chwilio. Fi'n gwneud paned o de, a wedyn fi'n gwneud eistedd lawr, a wedyn fi'n gwneud hwn. A lot o'r actori'n eraill, fi'n just eistedd lawr. A fi'n gweud, na. Fi'n lwco bod yn actif yn yr olygfeidd. Ac fi'n just yn helpu chi bod yn naturiol. A mae rhywbeth am wneud rhywbeth arall yn helpu chi bwrw'r llinellau mewn ffordd gwahanol. A fi'n ar ddiwedd y dydd, ti'n actio. Dyna'r swydd, nag hynny yw. Ti'n bod i'r system yna a bod yn normal. Ond
oedd na wahaniaeth felly rhwng wneud EastEnders a Coronation Street? Neu o'n debyg iawn? Wel, ti'n meddwl, i fi, oedd 20 mlynedd rhwng thwnnw, na'r gwahaniaeth fawr i fi. Ti'n meddwl beth, o'n i wedi cwpla EastEnders, yn fel 2000 oedd e, just cyn y millennium cwples i hwnna. So i fi, oedd y gap na, a fi'n credu hefyd, yn EastEnders, o'n i ddim yn gwybod y gêm, falle. O'n i'n meddwl bod yn actor, ond mae fe'n rhywbeth wahanol. Mae bod yn Opera Seban yn wahanol i unrhyw swydd arall o'n i wedi gwneud ar ôl ni. Ac wrth amser tawr unig swydd yw e, so ti'n gwybod bod popeth arall yn wahanol. So ti'n meddwl, this is the only way you do it. So amser ni'n dod nôl i Coronation, o'n i'n gwybod, fi'n gallu gwneud hwn, a fi'n gallu gwneud hwnna, a fi'n gallu trial pethau bach yn gwahanol, and you steer it in a slightly different way, falle. OK. Ond yw e'n wir ddim bod ti wedi gadael EastEnders cyn mynd i'n gorffau, achos bod ti'n ofn cael dy typecast o? Ti'n nath adael? Nhw ddysgwyr mas neu beth oedd? Fi oedd wedi gofyn i adael, achos asiant fi ar y pryd, ystyn gweud, os ti eisiau wneud gwaith arall, paid a sefyll mewn na. Oedd hi'n gweud, os ti'n sefyll mewn 3 mlynedd, mae fe'n cymryd 3 mlynedd i ti dechrau gweithio eto, fel actor. Os ti'n sefyll mewn 4 mlynedd, mae fe'n cymryd 8 mlynedd i ti. Os ti'n sefyll am 5 mlynedd, mae fi'n gweud, man y man i ti fod yn am 10 mlynedd, achos mae fe'n mynd i cymryd 10 mlynedd ar ôl ni i a bounce back career, just i gallu fod yn actor. Dim i goffo bod from EastEnders yna popeth. A fi'n credu oedd hi'n iawn. But i 5 mlynedd ar ôl i fi stopo EastEnders, o'n i'n dechrau wneud adverts a pethau, just ar theatr, a pethau fel yw'r pethau sy'n just yn chwilio am actorion, ddim am actorion sy'n gysylltiedig ar rhywbeth. Gweithes i am y 5 mlynedd yna, ond o'n i'n gwneud lot o theatr a pethau a'n dodi ar y poster, ti'n mo, from EastEnders. Ti'n mo, mae hwnna'n mynd i digwydd. Oedd Cymru ddim wedi 5 mlynedd i hwnna marw lawr, a na beth o'n i eisiau, really. OK, well, you're not going to knock it, I suppose, di fe? Ti'n gweud? No. I suppose, ti'n mynd really gweld Letitia Dean a boi sy'n wario Ian Beale a pobl arall sydd wedi bod yn flynyddoedd yn neud lot o beth eraill. So na, achos maen nhw'n... Maen nhw'n bron... A dim type costa yw e bron. Maen nhw'n just yn orgysylltiedig ar un raglen na. A na beth yw e. So, chi chwarae cymeriadau eraill, ond chi wastad yn mynd... A ti'n mynd, nawr hefyd, beth bynnag fi'n neud, os fi'n neud adverts, os fi'n neud rhywbeth ar teledu, fi'n cwrdd â pobl yn y stryd, a maen nhw'n gweud, nes i'n thing with the pact. You were on the pact. And EastEnders, weren't you? Maen nhw'n wastad pobl yn jump o'n ôl. Yn enwedig Cymru hefyd, achos oedd e'n eitha big deal yng Nghymru. Wel, oedd e wahanol. Newn ni siarad am y Cenion, a beth ti'n gweud ti, oedd y Cymro, I suppose, yn sicr gyda'r acen Gymraeg gyntaf. Gan ni siarad yn gyflym iawn, yn cymryd i gael hoi am, a fi wedi gweld hwn, Viking Siege? Yeah. My God, mae hwnna'n wahanol. Odi, ma fe. A fe eto, jump mawr o flaen, digon teg, ond Viking, ti'n gwybod beth ti'n neud beth eraill, ond nes i weld hwnna, Viking Siege, mae hwnna'n hollio wahanol. Odi, ma fe, just ffilm, a ni'n chwarae rhyw, beth ni'n chwarae rhyw monk o'na fe fi'n credu. A rhyw nasty little monk who gets involved, a wedyn ni, no spoilers, oedd neb wedi gweld e, so mae spoilers ddim yn perthnasol yn dan fe, ond ges i'n lladd gyda y cleddyf yn mynd trwyddo ngwddw gi, mewn i casgen o cwrw tu ôl fi, so oedd y boi'n bwrw fi gyda'r cyllell, a wedyn ni, o'n nhw'n neud sgwib i mynd tu ôl, i chwythu'r cwrw yn tu ôl fi, i wneud e teimlo. So oedd gwad yn dod mas o ngwddw gi, ond hefyd oedd y cwrw yn dod, o'n i fel picoc o cwrw, gyda fel yn hedfan lan tu ôl yng nghefn ni. I roi'r teimlad bod y cleddyf wedi mynd trwyddo. That's the idea. Ond gret pethau fel la, cyfarwyddwr enw Mark Price oedd hwnna, y Cymro o Abertawe, a fi'n gweithio gyda Mark lot, a ddyn yn gweud, can we get the best death we possibly can for you? And I said, go on, chuck anything at me. So na beth oedd e wedyn, o'n i'n cael wmladd a lladd mewn ffordd gret, gyda'r Vikings yn torri mewn i weld ni gyd, O EastEnders i Vikings ysgol, dan. I'r dachrau, os lygu di, gweithio ni un o lew, ti le ges ti ddenu dy fagu a les ti ysgol gyda gyd. Ges i'n fagu, fi'n gweud o gwmpas, Llandybie a Llandeilo a Ffair Fach, achos symudon ni lot o weithiau. O'n i yn Llandybie, wedyn ni o'n i yn Trap, wedyn ni eithon ni i Ffair Fach, wedyn ni eithon ni nôl i Llandyfan a'r boes Trap, just ger Castell Caracenen. Yn rownd fyna o'n i'n gweud, a i dechrau ysgol yn ysgol Trap, gyda
24 o'n i yn yr ysgol. Ysgol fach iawn, ie. Ie, ysgol fach iawn. Ond wedyn ni symudon ni i ffair fach, a wedyn ni es i ysgol gynradd, ysgol Teilo Sant, yn Llandeilo. So, ysgol Gymraeg yn Llandeilo. A wedyn ni i ysgol Tregeeb es i. Wedyn ni fyna yn Llandeilo, ie. A oedd dad yn athro yn Tregeeb hefyd. So, na'r reswm fwyaf es i Tregeeb ddim i Bro Myrddin, fi'n credu. Ac oedd pawb arall wedi mynd i Bro Myrddin, a o'n i goffod sefyll yn Tregeeb. Ddim yn apus amdano fe, i fod yn onest ar y pryd. Mae rai fi gweud, o'n i ddim yn, o'n i moyn mynd gyda pawb arall. Ie. Ond mi newi gael rhywun arall ar y podlediad, Meinir Howell sy'n cyflwyno ffermio i ni o ysgol Tregeeb a thi. O, ie. A fi wedi gwneud, a Rebecca hefyd, chi wedi cael Rebecca mlaen. A Rebecca yn Tregeeb fed oedd. Yn yr ysgol fe chi ddechreuodd yr actio, y perfformio, o ti'n bach o celeb yn yr ysgol, o ti wedi dechrau meddwl, oce, mi chi'n neud hwn, byddwn i'n dechrau neud, o ti'n perfformio yn yr ysgol? O'n i'n neud e o ysgol trap, o'n i'n neud pethau'n steddfodau. O'n i'n neud, fel, llyfaru, maen nhw'n galw fe nawr. Ond adrodd o'n i'n galw fe. Na bydd o'n i'n neud, adrodd o'n i'n neud. Ond llyfaru yw e nawr, wrth gwrs. Mae ferch bach 10 mlwydd oed dy fi, a mae hi mewn i llyfaru ddi yn y big way ar y foment. So, fi goffod new. A fi wastad wedi, ti'n mynd i'r adrodd? Na go, llyfaru fi'n neud, sori. Fyna, dyna fi'n cofio, adrodd o'n i'n neud, ddo. Ie, so nes i hwnna fyna, a wedyn ni es i Tregeeb, a es i Teilo Sant, sori, gynta, a neud mwy o hwnna gyda Mrs Arnold, yn athrawes i fyna, oedd yn neud yr adrodd, a yn y core a pethau fyna, ond fi ffili canu, really. So ges i athrawes fyna, dwi'n gweud wrth fi, gallai ti just maimo yn y core, please. So o'n i'n neud gyd y gwynebau, ond ddim sŵn, achos ni ddim yn really gallu canu e. So yna beth nethro i fi fyna, a wedyn ni yn Tregeeb, ti'n modd, oedd e'n bach o'r pethau yna, o'n i wedi dod o ysgol Gymraeg, oedd pawb arall ddim wedi yn ysgol Tregeeb, oedd lot o ysgolion oedd dod o rownd e, oedd Gymraeg yn yr ysgol, ond dim ond ffrwd iaith Gymraeg oedd gen i, oedd e ddim yn ysgol Gymraeg, oedd yn ysgol ddwyieithog, gyda fwy o pwysles ar y Saesneg i fod yn onest, byddwn ni'n gweud. So, o'n i'n siaradwr Cymraeg, o'n i eisiau gwneud dawns y gwerin, o'n i eisiau bod yn actor, a oedd dad yn athro yn yr ysgol. So, put a target on me, dy fe. So, dysgus i, hey, let's make them laugh. Let's get around it, gyd fel la, mewn ffordd gwahanol. So, fi'n credu dath hwnna o fyna. A hefyd, oedd dad, so fe dynnu'r agor, ond oedd dad ar chwarae mewn bands, a oedd e'n neud bach o stand-up, a oedd e'n actio yn amdram. So, oedd e wastod na, fel syniad. A wedyn ni fi'n credu, gyda Miss Jones Evans yn ysgol Tregeeb, Marwyn Jones Evans, o'n i wedi gwneud, dwi'n meddwl, tygau lefel A, ond trawn ni na, dath rhywun o National Youth Theatre of Wales, Theatr Genedlaethol i Ieuenctid Cymru rownd, a wneud gweithdi gyda ni, a wedyn ni ges i lle arno hwnna, am sôn ni'n beth, 16, a fyna oedd y dyn yn Paul Clements wedi gweud wrtho fi, you can actually do this for a living. A newidodd hwnna popeth wedyn ni. Newidodd popeth. A ni fel a wedyn ni, oedd e'n head of drama yn Coleg Cerdd y Drama yn Gaerdydd. Oedd e'n gweud, ti'n gallu dod fan hyn, a ti'n gallu neud hwn, a ti'n gallu hyfforddi, a ti'n gallu neud hwn. A o'n i'n lwcus iawn, oedd mam a dad, ac oedd pawb yn yr ysgol yn gweud, yn gyfraith, na'r gyfraith, cer mewn i'r gyfraith, mae eisiau bod yn barist a neud hwn, neud hwn. A mam a dad, wedi gweud, beth sy'n gwneud hynna pisach, a ni'n gweud, fi moyn bod yn actor wnaethon nhw, cer neud hwnna. Oedd neb byth wedi stopo fi wneud beth o'n i eisiau wneud, a hwnna'r, ti'n mwyn, a peth gorau ges i beth oedd yn really, just cefnogaeth llwyr am unrhyw beth o'n i eisiau wneud, a o'n gweud cer i wneud e. Ond oedd mynd o Sir Gar, o ardal Rhydaman a trap, lawr i Gaerdydd, the big bad city, i coleg, be mae Stephen Parry'n gael fe, the College of Mucus and Trauma. Yn naid fawr, sy'n ni'n meddwl. Oedd e yn. Nes ti fwynhau'r profiad yn amlwg, ie? Do, o'n i wedi dwylio nhw. O'n i'n just yn mynd nawr, ti'n mwyn. Mae'n mynd swn yn off, ond be maen nhw'n gweud nawr? Ti'n mwyn, ffindes i'n tribe i mewn ffordd. Ti'n mwyn, oedd bod pawb yn meddwl yr un peth, a pawb eisiau fe, a oedd y brwdfrydedd yn teg at y gwaith. Oedd yn rhywbeth o'n i'n dwylio nhw, o'n i wastad eisiau neud e, o'n i moyn neud e. A o'n i eisiau neud y classics, ti'n mwyn. Na beth o'n i'n neud, o'n i'n neud classical theatrical training, stagecraft, gweithio ar y llais, gweithio ar y corff, neud hwnna.
A wedyn nes i straight mewn i soaps a fi'n neud teli ers ni. Ond, so ni'n gwybod beth yw'r plan, a dyn ni, amser fe'n cwmpa mas, ond na byddwn ni eisiau neud, a o'n i wedi dwylio yna fe, ie. A wedyn ni, gyda Theatr Genedlaethol i Ieuenctid Cymru hefyd, oedd hwnna, mae lot o'n ffrindiau gorau i o hyd. Yn wraig i. Cwrdd sy'n wraig i ar un o'r cwrsiau yna. Wrth gwrs, mae hi'n actores hefyd, neu? Ond diolch, swn i'n 17, ie. Ydy'r ffaith bod ti wedi mynd i goleg o fath yna yn help? Ydy we dal mor bwysig i fynd i goleg drama, i acting school, i drama school dyddiau yma? Fi'n credu'r dyddiau yma, mae fe wedi newid, achos chi yn gallu gael gyrfa llawn heb mynd ar llwyfan eriod. So fi'n credu, mae fe'n bwysicach i gwaith llwyfan na mae fe i gwaith teledu a ffilm. Mae gwaith teledu a ffilm ddim eisiau gymaint o perfformiad stylistig sy'n angen yn o'ch ar y llwyfan. Mae chi'n ffindo lot, wedi mae lot o bobl yn mynd a maen nhw'n cael job yn y West End o rhywbeth mowr teledu, beth wedi wneud 2 wythnos a maen nhw off. Achos maen nhw ffili cynnal, achos maen nhw heb gael yr hyfforddiant corfforol a lleisiol yna. A hwnna'r beth. Ond yn teledu, chi'n gallu gwneud amdano, mae rhywbeth bach yn y beth, rhywbeth chi'n gallu actio, neu chi ddim yn gallu actio hefyd. Chi wedi sefyll na a wneud fi credu chi, a na gyd sy'n eisiau ar teledu a'r ffilm, yw stand there and make me believe you. Hit your mark and learn your lines. Well, mae elfen o hwnna yno fe, so mae fe'n haws nhw, a hefyd nawr, maen nhw'n tyfu lan nawr, mae pawb yn ffilm o un yn so maen nhw'n deall y crefft o bod ar y sgrin mewn ffordd wahanol nawr. O, diddorol. Wel, Glyw, gan i gael hoi bach na de, fi'n mynd i roi, ti wedi gwrando cwbl o podleidiau. Ti'n sort of gwybod beth sy'n dod nawr. So mae yna 10 quick-fire question yn ti. 10 question bach, right? All right. Fi'n credu bod nhw, wel, falle yr un cwestiynau yn nhw. Who knows? Felly, reit, rhaid nhw'r cloc mlaen nawr de. Felly, Richard Elis, rygbi neu pêl-droed? Ti'n ma be? Rygbi. Ond, ddim i chwarae fe. Ond amser i'n ysgol, oedd yn athro ni, a minna pêl-drod bant o ni, a os chi'n moyn chwarae pêl-drod, chi'n chwarae dy'r ferched, boys, rygbi ni chwarae yn yr ysgol un. A o'n i goffod chwarae, so fi'n deall y gêm o rygbi yn wahanol i'r gêm pêl-drod. So na beth yw fi'n credu, na'r cysylltiad o hwnna, ie. O, oce, amser oedd wedi newid. O, di ma fe wedi, o di. Wyt ti'n person gwyddor hanner llawn neu hanner gwag yn amla? Hanner llawn rhan amla, ond ambell waith gyda gwaith fi'n gallu bod yn hanner wag. Os fi ddim yn cael swydd, mae diwedd y byd yw am tymau bach wedyn ni. Ond mae hwnna'n eitha gyflym o bounce back i fi. Yn naturiol, fi'n hanner llawn. Ac i'r cwestiwn nesaf, beth yw dy wendid fwyaf di ddim? Pwdi. Pwdi. Fi'n pwdi. Fi'n pwdi ydw. A fi'n pwdi gyda... Fi'n pwdi yn y tŷ, a mae pobl yn dweud, mae'r ferched yn gweud, mae dad i'n pwdi am rhywbeth nawr. A gallu fe ddim bod i'n gwneud dim byd yn nhw, ond fi'n just cymryd amser i dros o bethau, a byddai just fel, ti'n mo, o dad ar fe wneud e fe. Mae y wraig yn like a bear with a sore head, walking around here, all angry, nobody's done anything. I'm going, no, just let me have it, man, let me pwdi for a bit and I'll be all right. So na bydd y bydd gweithna fi'n credu. Let me pwdi for a bit. Let me pwdi and I'll be all right, yeah. Pa bwnc oedd ti weitha yn yr ysgol? O, mae dewis fawr. Was e? Os. Ti'n modd, y pwnc oedd yr athro gyda fwy o sioc oedd wedi paso oedd mathemateg. Fi'n cofio'r athro yn dylanu fi a gweud, so mae'n ffordd yn ei wan, ond ti wedi gael B yn GCSE. No idea how you did that, boy. Na be mae'n athro i fi. So falle hwnna, o'n i wedi fflico fe ar y diwrnod, a mi'n fel, alright, fi'n byth gofyn ei maths eto. So hwnna yw e falle. Sawl yn y gweirio i beth. Person bore neu person nos? Bore. Ie? Ie, fi'n lyco bore, ie. Cwn neu cathod? O, cwn. O, mae'r ddau dyn ni ma. Mae cath a ci ma dyn ni. O, ci, wastad, ie. Na te, pwy oedd yn tyfu lan yn ardal trap ffyna? Dy childhood crush cynta di? Childhood crush cynta fi? Right. Band o'r enw Transvision Vamp. A'r lead singer oedd Wendy James oedd enw ddi. A ddi'n bleach blonde, a ddi'n rocker, a o'n i'n meddwl oedd hi'n the most amazing thing I'd ever seen. Yeah. Oh, okay. Yeah. Fi'n cofio'r band, actually. Yeah. Pryd y tretha nes ti lefen? O, lefes i...
Ti'n meddwl, lefys i nos Sul, fi'n credu, sy'n beth hwnna, tridiennol. Ie, just achos, fi'n credu, o'n i'n drifo lan, o'n i'n gadael y tŷ, o'n i'n drifo lan i Birmingham. A ambell waith, mae pethau'n dros fi. O'n i jyst yn meddwl am popeth, a meddwl am dad, a llefes i yn y car, a fi'n digon parod i gweud am spel. Ie, mae fe'n digwydd ambell waith, mae fel, mae galar yn peth sy'n dod nôl yn od, a o'n i'n gadael yn ferched i, a o'n nhw cwpl o dyddiau exciting i mi mlaen, o'n nhw'n mynd i tri am steddfodau a neu peth yn ysgol, a o'n ni ddim yn mynd i bod na nos lun, a dde just fel, fi'n gadael nhw lawr. Dyna, suppose, yw bywyd actor, Richard, yna, really? Hollol. A o'n nhw ddim yn meddwl dwy beth amdano fe. Just fi o dde. Ti'n mynd fi'n meddwl, y peth na yw e, ond chi'n mynd trwyddo fe, a na beth o dde, ond y pryd o dde, ie. OK. Glerydd oer neu glerydd poeth? Poeth fi'n credu. Poeth, fel arfer. Ond fi'n lwco tywydd. Os mae'n mynd i bod yn o'r, mae eisiau fe bod yn o'r. Os mae'n mynd i bwrw glaw, glycha fi. Fi ddim yn lwco fel, fi ddim yn lwco drizzle. A fi ddim yn lwco fe, bach yn niwlog. Na, make your mind up. OK. Fi eisiau bod yn crasboeth, neu fi eisiau rewi. Don't mess around. Ti'n meddwl sy'n corddi fi, a fi'n byw bwys y môr yn Aberogor, amser mae'n bwrw glaw yn mynd o'r, a mae rhyw dwpsir yn cerdded mewn shorts a flip-flops. It does my head in. Fi'n gwybod, fi'n sylad ystod ymlaen. Fi'n lwco fe ddo. Fi'n lwco, os mae fi'n lwco gwisgo am y tywydd. Fi'n lwco teimlad na, mae'n gret. A fyna. A'r cwestiwn ola, wyt ti rioed wedi dwgyd unrhyw beth, wedi dwy'n unrhyw beth? Odw. Bach ni gloi fyna. Unrhyw beth arbennig, ne? O'n i'n lwco salt and pepper shakers o restaurants neis. Neu o'n i'n lwco teapots. A bethau bach. We'll have that, babe, go on. Bach o am spel fa. Rhaid fi gweud. Fine. I'm paying 60 quid for a meal. I'm having that with me. Yeah, OK. Yeah, That's a good take. Fi'n gynestrwydd wedi fe. That's the honest answer, totally. Absolutely. Wel, na fe, diolch am y tebio yna, mae'n fod yn honest. Yn ogystal â EastEnders yn amlwg, a Coronation, ti wedi cael a lot o roles yn y Gymraeg hefyd. Ydw. Gwaith cartre, a efe ar y tracks, fe. Ie, nes i ar y tracks. Bobl y cwm, wrth gwrs. Ie. Mae pob parc, mae pob actor yn ei bobl y cwm, sy'n ni fel. A fi'n credu, ti'n meddwl beth, tridiau felly fi wedi gwneud ar pobl y cwm, ond i ddim mewn a mas yn gyflym iawn o'n i, ond i ddim na am hir, na, ddim yn gwybod, Ond y cwestiwn yw, pa mor, a fi wedi cael lot o actor ar y podlediad yma dros y blynyddoedd, a fi'n gofyn yr un cwestiwn, pa mor anodd yw i fod yn actor yng Nghymru, dyddiau yma? Yn y Gymraeg, hynny yw. Mae hwnna'n cwestiwn, mae fe yn anodd iawn, achos maen nhw ddim yn neud gymaint o gwaith yn arfer, a hefyd mae fwy o ni fel Cymru Cymraeg yn neud. So fi'n credu, i fod yn cynaladwy fel actor, yn anffodus, falle mae angen gweithio yn Saesneg hefyd. I wneud bywoliaeth. Heb law bod chi mewn rhywbeth hir dymor fel pobl y cwm, neu rownd a rownd, dos dim y gwaith na sy'n gallu cynnal chi trwy'r flwyddyn, trwy'r amser. A hefyd, wrth gwrs, mae bach, dim bod e'n polisi grif, ond mae'r gynulleidfa ddim yn hoffi chi wneud, ddim yn hoffi defnyddio'r un actorion am cyfresu gefn wrth gefn trwy'r amser. Felly, os chi'n neud un gyfres fawr yn y Gymraeg, dylech chi disgwyl falle ddim gallu neud un arall am spelen fach. Na reality o fe. Mae fe yn digwydd, dyle fe ddim fod fel na falle, ond na reality fi'n meddwl. Cael ei bod yn digwydd, mae wedi digwydd, achos ti'n gweld, falle dim gymaint hyn, erbyn hyn falle, ond blynyddoedd yn ôl, ti'n gweld yr un gwynebau. Ty ti yn. Ond wrth gwrs erbyn hyn, mae gyda ti bethau fel y gwyll. Ie, wrth gwrs. Back to back falle, ond amlwg mae lot o bod i fynd dro o'r Gymraeg i'r Saesneg. Ond o ran bywyd actor yn gyffredinol, mae'r clywediadau, sy'n ni'n meddwl, ar nas, ar refusals. A mae'n siŵr, ti'n goffod datblygu rhyw fath o groen trwchus, effernol, oed? Ond mae pobl yn gweud ambell waith, yn gweud, fi lli gael ambell waith, os fi'n mynd amser dda, gweud 3 mis, fi lli gael 15 rhyweliad. Fi'n neud yn really dda os fi'n gael un o'r una. That's a really good hit rate. 1 in 10, bydd i fi'n gweithio fel arfer. A mae rai pobl yn mynd trwy ddau gyrfaodd nhw, ddim ond yn cael 4 neu 5
interview am swydd. A ni gyrfa nhw i gyd. Ond ni'n neud hwnna'n misol, os mae pethau mynd yn dda. Ie, gwybod. Mae'n just... Ond chi jyst yn dod yn gyfarfod. Mae'n rhyw fath o... Sut mae'n fe bod actorion, neu lot o actorion, yn... Beth yw'r gair? Weddol neurotic ac yn ansicr o hyn yn rili. O, dyn. A mae fe'n bwydo hwnna. Mae'r ffordd mae'r diwylliant a'r diwydiant o gwmpas yn gweithio yn bwydo hwnna, achos chi'n gallu neud gwaith briliant yn y job diwetha, ond os mae'ch gwynach chi ddim yn ffito, chi ffili neud yr un nesaf. A mae fe mor syml yna. A fi ddim yn mynd i swyddi gyda cyfarwyddwyr fi'n nabod, ysgrifenwyr fi'n nabod, a maen nhw'n gweud, you absolutely nailed that audition. You were the best person there, but you're not getting the job because we're looking for a blonde bloke. That's it. Chi'n ffili neud dim byd amdano fe. Ti'n meddwl, chi just gofyn mynd, that's the way it falls that time. A chi gofyn cerdded bant. A mae rhyfedd mae hyd yn oed bobl fel Sharon Morgan yn gweud yr un peth. O ie, mae fe'n digwydd. A mae fe just, mewn ffordd, ni gyd yn gwybod so mae fe'n neud yn haws. Mae pob actor yn gwybod, chi ddim yn mynd i gael nhw gyd. Chi ddim yn mynd i gael nhw i gyd. Most famous actors you know, the Tom Hankses and the Tom Cruises and all those big American actors, maen nhw wedi clywed na mwy, maen nhw wedi clywed ie. Faith. Ti'n modd, so mae fe'n haws wedyn ni i ddod yn gyfarwydd y syniad na. Cael cwmni cynhyrchu a cyfrwyddwr i hun yw'r gamp ac na'r gyrfi. Ie, na byd mae lot o bobl yn digwydd fel la, o di. Ond o ti'n sôn yn gyda Macht bod ti wedi gwneud beth eraill. Ti wedi sort of sylweddoli yma a deall y gêm, a ti wedi mewn ffordd arall gyfeirio, dwi, ti wedi mynd i leisio ysbysebion, a ti wedi agos mewn ysbysebion. Eto, gyda pob bach, o'n i ddim yn gwybod bod ti wedi bod mewn ysbysebion i gyfer bisto y Reynolds a WKD ar y gwmni llaeth o'r iseldiroedd na. O ie. Ie, fi'n neud lot yn nhw yn Ewrop. Lot fawr yn nhw yn Ewrop. A mae hwnna'n broses gwbl wahanol. Fi di'n gweithio gyda actorion sy'n neud voice-overs a bethau fyna. Ond eto, mae'n bach o hwyl, siwr o fe. Ond mae'r stwff lleisio, fi'n dwylio yn fe. Fi'n joio neud y cartoons yn Gymraeg, fi wedi neud cwbl o fel Digby Draig fi'n neud, a nes i rhywbeth ar goll yn Oz, gallu bod pwy'n i chwarae, Scarecrow yn hwnna. A bethau fel la, a mae hwnna'n gret, ac mae hwnna'n actio. Fi hefyd yn gwneud lot o'r gwaith lleisio. Fi'n cofio oedd mam yn gweud am spel, pob tro yn dweud esbyrec yno, o'n i'n gweud wrtho fi, naill ai i talu trethu, i dod i'r bins mas, neu watcho ble fi'n parco'r car. Oedd i'n gweud, ti oedd e gweithio ni'n neud bopeth. A mae hwnna'n digwydd, chi'n cael y degau bach amser mae hwnna'n digwydd. Ond gyda bod yn yr adfet, mae fe'n ysfel chi'n cael, mae'n asiant i'n ffôn o lan a mynd fel la, right, got an audition, so do it. A fi'n troi lan na, a falle bydd nhw'n gweud, right, walk across the room, pick up the flower, sniff the flower. Achos fi'n neud nhw yn Ewrop, sdim siarad yn y lot yn nhw. Achos maen nhw'n lot o ieithoedd. Mae'n un nes i cwbl o fynyddoedd am cwmni nhw Car Next, a fi'n credu oedd hwnna'n 30 iaith yn nhw'n defnyddio wedyn ni, ond rhywun arall sy'n lleisio nhw. So fi'n just drifo car. Cedd yn wafod y pobl, gael amser lyflu yn y car, gael y llweddi newydd, gwynto fe mae hwn yn lyflu, polisio'r car, a fi ddim yn siarad, ond fi bron fel cymeriad cartoon. Am reina. Dwi'n meddwl beth, mae teimlad o hwnna yna fe. A un arall nes i, am yr un llath, oedd hwnna, oedden nhw fel, a just am yr iseldir oedd hwnna, ond o'n i chwarae cymeriad, beth oedd e? Van Dag oedd enw'r cymeriad, which is Today. A rhywun arall yn chwarae cymeriad fori. So o'n i'n just yn bita gyd y stwff, ac o'n i'n lwco fe, a o'n i'n boi arall yn bita fe, ac mae fe'n dda i chi. A o'n nhw'n meddwl oedd hwnna'n gret yn yr iseldiroedd, bod fi'n bita caws a iogurt a ifed llath i hwnna, achos mae fe'n neis, ond oedd y cymeriad o fori yn bita nhw, achos oedd yn cadw fe'n ia. A ath hwnna am 5 mlynedd, fi'n credu oedd hwnna, yn yr iseldiroedd, a chi jyst neud nhw. A Bob Matt Reno, o'n i wedi gwneud un i Reno Clio yn Romania, a o'n i'n chwarae drag queen, achos a joke oedd, the Renault Clio is a car for girls, but it's so good, even men want to buy one, but they're pretending to be a woman. A mae fe fel, teimlo i ni fel mowred, mae hwnna'n teimlo'n really outdated. Ond o'n i'n teimlo, dod i heels o'no, neud yn gwallti a bobeth, the full drag, i cerdded mewn i showroom a gweud, that one please, the Clio. Oh my God. Fel oedd e ddim yn embarrassing i bod yn dyn i prynu fe. A wedyn ni... Yn Romania, ddyn nhw, fi'n gweld hwnna mae lawr yn dda iawn. O na, a hwnna just... A fi'n credu ddyn nhw beth, Cosmopolitan Edition o dde. So, oedd e... Credu falle, o'n i ar Cosmopolitan Magazine yn Romania hefyd. Achos oedd rhyw link gyda fe o'r advert, this is the guy who's selling
Clio's in Romania. A chi'n mynd bobman dyn nhw wedyn ni, a fi wedi bod yn lwcus iawn. Fi'n a lot o amser, wel o'n i, cyn y dreaded Brexit, of course, o'n i'n mynd draw i wneud lot o stwff mas na, mae hwnna wedi arafu yn yn eglur iawn i fi ers i Brexit digwydd, achos mae eisiau visas ychwanegol yn ni nawr, a mae eisiau popeth yn ni i cael gweithio yn Ewrop. Am sy'n o blaen, wrth gwrs, o'n i'n just gallu mynd na. O'n i'n mynd trwy amser draw i Schiphol, a mynd i rwle o Amsterdam wedyn ni am spelfach. Ond gret, ie. God, a beth na un o'r pethau gweithio sydd wedi wedi digwydd i'n Brexit. O, mae fe'n ofnadw o ti. O'n i hefyd ddim yn sylweddoli, rhai blynyddoedd yn ôl nawr, mae ti oedd llais Cymraeg ar cyfres 7 o Big Brother. O, ie. Oh my god, esbonio hwnna, beth iawn oedd hwnna? Glyn Wines a beth oedd enw i? O, ie, ffili gael enw i nawr. Imogen, na fe. Oedd Glyn Imogen, achos o'n nhw'n siarad y Gymraeg yn Big Brother, yn y tŷ, BBC Elstree, reit dros nesaf i EastEnders set, a oedd rhywun ar wedi mynd, we need someone who speaks Welsh. A rhywun oedd y gweithio wedi mynd, I know Welsh, speak a few. A dechreuodd a o'n nhw'n danfon tapes i fi, o beth o'n nhw'n siarad amdano, a nhw'n gweud, do we need this? What is it? Are they breaking the rules? A ni'n gweud, no, they're talking about washing up. Shut up, it's 3 o'clock in the morning. A mynd nôl i gysgu. Ond wedyn ni, o'n nhw wedi gael fi na fel rhyw fath o liaison bach gyda Glyn a Imogen. A mynd nhw'n dod mas, o'n i na yn y tŷ, so oedd hyn o eisiau interviews a'r pres Cymreig eisiau interviews yn siarad yn Gymraeg. So o'n i na i bod fel liaison gyda nhw, a wedyn ni, ar ôl i Imogen gadael, nes i diwrnod fel Big Brother. So o'n i'n gweud, o'n i'n siarad i'r tŷ yn live, yn gweud, helo, dyma Big Brother gall. Glyn dod i'r diary room, os gwelwch yn dda. So o'n i'n gweud, o'n i'n gwastad yn gweud, say Big Brother, say diary room, so everybody gets a glimpse of it. Ond o'n i'n neud hwnna, a Glyn, oedd e mewn dy fi am bydde 3/4 awr. I ffwrdd i credu fi, a dde'n siarad. Ond wedyn ni ges i un mewn, a fe mewn nhw'n Nicky. A oedd hi'n trial ar ôl bod i 20 eiliad, oedd hi'n galw fi popeth, regi at fi sgrechen at fi, speak to me in English, speak to me in English. Mae hi wedi marw'n Adrian. Odi, yna fe. Ond oedd hi'n triodd i pigo'r cader lan a taflu fe at y sgrin. Achos oedd hi mor wound up gyda fi. A fi oedd yr unig person oedd ddim yn exec producer, oedd byth wedi siarad ar tŷ yn fyw. Right, okay. Ac mae fe'n low-tech, mae bwtwn na, a ti'n gwasgu fe, a ti'n siarad nhw. And you're live. Oedd e'n 24-hour streamed live thing i fyd. Ie, of course. Oedd dim ffordd o wneud e, unrhyw ffordd arall, dim blaw am ni. A oedd nhw, chwildroadwr pryd o'n ni, a wrth gwrs mae Glyn wedi mynd yn... Nag yw e'n weinidog, mae'n weinidog. A dde rwm dy byd i gyd, a God knows where he's come back from, dy fe. Ni'n sôn am y Cenion, glywon i'r llais Cymraeg ar Big Brother of all things, a ti oedd yr acen Gymreig gyntaf falle ar EastEnders, a Network TV. Oedd hwnna ddim yn digwydd yn rhy aml, oedd e, ar Network TV. Ond erbyn hyn, Richard, byddwn ni'n meddwl bod pethau wedi gwella tipyn go lew wedyn. Dwi'n meddwl beth sydd wedi gwella yw, fi'n credu mae fe dal yn digwydd tyma bach, ni'n gael cyfresu Cymreig falle, ond ni ddim wastod yn gael. A oedd wastod yn digwydd, mae pobl wastod yn gweud, district nurse, oedd hwnna yn Gymreig, am sydd hwnna wedi digwydd. Ond o'n ni'n acen Cymraeg yn erbyn acenion eraill, a beth oedd yn wahanol. O'ch chi wastad yn gallu gael albanwyr neu gwyddelwyr, ond o'ch chi ddim yn gael person Cymraeg heblaw oedd y reswm i nhw fod yn Cymraeg ynddo fe. Wel, achos fi newydd ei wylio Afterlife gyda Ricky Gervais. Mae Steve Spears yn hwnna. Odi. Erbyn hyn, mae pethau wedi newid. Erbyn hyn, ydyn. Ond ar y pryd oedd e, mae fe dal yn digwydd tyma bach, mae nhw, hyd yn oed gyda pethau fi'n un nawr, are you going to do it Welsh? A fi'n gweud, yes, I am going to do it Welsh, because this is the way I speak. You've cast me. And this is what we're having. I'm going to mean, okay, fine, not a problem. On my wastad fath o, we haven't written him as Welsh. Don't worry, I'll speak him as Welsh. It's fine. Don't worry about it. Carry on. You don't have to do anything different. No, exactly, yeah. A fi wastad yn gweud, mae Cymru Cymraeg yn gallu bod yn bob man. Ond mae fe'n odd, mae dal rhyw fath o naid bach i nhw
cymryd ni fel Cymru Gymraeg, heb meddwl amdano fe. Ond dyw e ddim yn od yn yr un modd gyda'r Albanwyr a Gwyddelwyr. Na, ddim yn gwybod, na. Fi'n mynd deall na, fi byth eich deall na. Mae fe yn, a sain, fi'n credu mae bydde yn newid nawr. Yn amlwg, yn EastEnders, mae lot o actorion Cymraeg wedi bod yno fe. Oedd Gareth Potter yn EastEnders cyn fi, ond oedd e'n chwarae Cockney. Yna'r beth, mae actorion wedi bod na. So fi oedd yr un cynta i siarad yn yr acen yn unan, fi'n credu. A mae'n helpu ysbod bod pobl fel Hugh Edwards, hynny yw, newyddiadurwr Hugh Edwards, gyda acen Gymreig amlwg yn nosweithio ar network yna. Odi ma fe yna di, helpu fawr. Cyn ni'n dod i'r gorffen yna, fi'n mynd i springo fan hawdd ti, ni wedi sôn am EastEnders tipyn. Fi'n rhoi quiz bach i ti nawr, fi'n rhoi 5 cwestiwn ti am EastEnders. A ti'n ma be? Ti'n sort of wedi mynd rownd y leia dwy nhw'n barod, so don't worry about it. Okay. So quiz am EastEnders, ha flwyddyn yn dechreuodd EastEnders gyda gyd? Ti'n fi roi dewis i ti? Yeah, go on. 1980, 85 neu 89? Fi'n credu 80, felly, achos, ti'n modd, stopes i mynd i ysgol Sul, achos o'n i watcho Omnibus EastEnders, a ddim problem mawr. So beth o'n i'n 70... Oedd wedi dechrau pryd ni? Felly na, 85, actually, fi'n newid e. Fi'n mynd lan, 85, ie. O'n i goffa bod wedi 10 i fi wneud y penderfyniad yn unan fi, so 85, ie. Oce, right, cwestiwn 2, nawr mae hwn weddol diweddar, I suppose, ers 2010, pa fath o trafnidiaeth sy'n cael ei greu ar CGI bellach i safio arian ac i safio costiau? Tren yw na, dy fe? Tren, achos dos dim tren na. Ond o'n i wastad amser o'n ni na, o'n i jyst yn clywed y tren, a o'n i byth yn gweld e. Achos you're on a lot, you're on a film lot, there is no train around, so o'n i'n clywed e lot amser o'n i na. Ond nawr maen nhw'n dod i fe mewn o den. Oce, sawl graig mae Ian Beale di gael? 3, 4 neu 5? 5, byddwn ni'n meddwl. 4. Na, ti'n mynd i gwybod hwn, achos ti di sôn yn barod. Beth oedd enw ci Robbie? Welad. Amser o'n ni na, oedd, fi'n credu yn y blynyddoedd o'n ni na, oedd 2 o'n nhw wedi fod, a ferch oedd yr un amser o'n ni na. Ysgolred. Fi'n gwybod. Dyn Gaffney, Dyn Gaffney. Ie, Dyn Gaffney oedd e, ie. A'r cwestiwn ola, yn ogystal â ti, a Gareth Potter, felly. Ie. Enwa 2 actor arall o Gymru sydd wedi bod ar EastEnders? Bradley Freegard. Mae Bradley Freegard wedi bod yna fe. Oedd e'n chwarae doctor am spel. Oce. Mae un enwog. Un enwog? Ie. Ti'n mo, nôl yn y 60s, 70s. Pwy sydd wedi gwneud hwnna den? Le mae'n dod yn reiddiol o fyr? O Gorllewin o'r e? Gorllewin o'r e? Sa'n mo. Mae yna un o Lanelli o'r enw Cerith Flynn. Cerith. Fi'n nabod Cerith fyd. Ond yr un mwyaf enwog yw Hywel Bennett. Oedd e di wneud e, oedd e? Ie, mae'n dod o Garnant, dyna beth yn reiddiol. O di, Shelley, di fe? Oedd i gymeriad hyn. Ie, gwrt, ti'n ti'n gwybod tipyn o'r yna, fe di gweud, mae'n loads o gwestiynau am EastEnders a ddysges i tipyn. Wel, Richard, diolch yn fawr iawn ti. Ti'n mwyn, fe ni sôn am bywyd actor. Ac yn lluniau, maint o flaen llaw wyt ti'n gallu, ti'n mwyn, cynllwyno bethau, a beth yn ddyddiadur di, beth sy'n digwydd am y rest o'r flwyddyn? Ti'n gwybod, neu? Mae dy fi cwpl o bethau, fi di seen o lan amdano, sy'n dod na, so gobeithio byddai'n fysi dros yr haf, a wedyn ni mis Medi mlaen, a mae Panto yn dod nôl. Mae Panto yn y diary yn barod yn dechrau diwedd y flwyddyn, so mae hwnna yn barod, a gobeithio cyn ni, bydd cwpl o bethau. Ond wedyn ni fel dath y doctors yn lan, 10 diwrnod yn ôl, o'n i ddim yn gwybod amdano fe, ffonio nhw fi lan, do you want this job? Here's the script, do you like it? A wedyn ni, o'n i lan yn neud hwnna am 4 diwrnod, a wedyn ni fi nôl. Mae pethau'n digwydd mor gyflym i ni. A fe ti'n gweud, dyna bywyd actor. Ond ni'n meddwl bod Panto yn lot o hwyl, ond lot o waith caled sy'n meddwl, e? Odi, mae fe, odi. Mae fe yn real double-edged sword, mae Panto yn. A fi'n joio wneud e. O'n i'n meddwl, am sy'n mynd i coleg head o drama i ddechrau, o'n i'n meddwl, I'm going to be like a cool film star. I'm going to do this. Ond mae'n egni i, a'n fath o
a ffordd i fi'n gweithio a'n feddwl i yn siwto pantwn really, really dda, achos fi'n fel, yn jwmp ar unrhyw beth sy'n digwydd, fi'n cael bach o ryddid yna fe, fi di byrfyrfio tym bach, so fi'n gallu mynd gyda pethau, a fi'n joio hwnna'n fawr iawn, ie. Oh, good. Wel, diolch yn fawr iawn ti. Gobeithio oedd popeth yn iawn yn y flwyddyn nesaf nawr. Lyfli, diolch. Ni'n mynd i weld ti ar y sgrin sawl gwaith yn Gymraeg ac yn Saesneg, sy'n ni'n meddwl. Cyn bod ti'n mynd, fi'n mynd i roi ti ar yr ynys ma, ar yr ynys golledig ma am rhyw bythefnos. Ti'n mynd i gael break bach iawn. Sdim plugs ar yr ynys ma. Ond beth yw'r un peth wyt ti'n mynd gyda ti? Ti'n mwyn be? Mae fe'n rhywbeth bydde'n siwto fi down to the ground ar gael bod yn pethefnos bach yna. Fi wedi dechrau wneud llwyau pren, right? Oh, wow. A mas o cod gwyrdd, mas o whittling. So dwlen ni mynd na, little spoon carving knife a cyllell bach. Fel bod fi'n lle wneud llwyau tra bod fi na. God, ti'n really wedi mynd ti, wna'n ti? Bydden ni'n dwlen ni hwnna. Bydde ti'n dda ar ynys ma? Bydde ti'n ymdopi? Bydden ni'n alright, bydden. Bydden ni'n alright. Dim ond fi'n gwybod bod e'n dod i diwedd, bydde ddim problem dy fi. Ie. Dim ond, bach o dwelwch. Ie, wel, bach o dwelwch. Ni gyd eisiau hwnnw, cwrdd i fi. Hei, Richard, diolch yn fawr iawn ti. Ti yn sicr un o gymeriadau Cymru. Diolch ti, boi. O, diolch yn fawr iawn. Ta-ra, nar. Oh, on the... 3/4 45 minutes on the nose. Lovely, co hwnna. Ie, co, fel la, co. Literally, fan hyn dy fi, co. Mae llyfr i. Mae llyfr i siwr i wneud llwyau dy fi fan hyn. A na beth yw'n briliant, fi'n dwlio na fe. Siwr dechreuodd yna then, hynny yw? Ti'n mwyn be? Wel, o dad, Sar o dad, ond reidol, o fe ni athu fod yn dysgu gwaith cwr. So oedd yn ferched i wedi prynu cwrs bach i fi, i mynd i wneud e, a fi'n dwlio na fe. O, ie. Dwlio na fe. Ishte na. Fi'n dwlu mynd mas cyntaf i chwilo am y pren, a wedi dwlu ishte na. Just ishte na a wneud e am oriau. A fi'n gred. Odi, ma fe. Odi, fi'n siŵr bod e'n, ie. Hei, diolch yn fawr iawn ti. Na i adael ti wybod pryd mae'n mas. Mae'n mas bob di Sul. Ie. Pwy sy'n ma'n ar hyn o bryd, gwyd? Mae'n merch ifanc sy'n ar TikTok. Mae Meinir Howells ar ffermio. Mae Iwan Bala. Lyfli. O, ac ti'n mwyn mwyn i ddod ac, o'n i wedi gwneud un beth i nes i rhywbeth, beth i mis yn ôl ar yr ysbeidiau heilog. O, ie. A mae hwnna'n mynd mas di Gwener hyn. O, so mae'n mynd gred. Bach o amser would be useful. Mae'n ddim yn back to back. Mae'r o leia 5 os na 6 wedi banco rhan fi. Ti'n mwyn credu bydd hwnna'n helpu. Na, dim probs. A gret wedyn ni, ie. A na i'n gwybod pryd mae'n mas. Lyfli. A na, I'll give it a retweet a gyda hwnna wedyn ni. Os neud i, bydde hwnna'n gret. Mae'n gyr y stwff na, dim problem, ie. A amser gyd i gyfle, anfon dy gyfeiriad, fi jyst yn mynd i anfon cwbl o stickers Cymeriadau Cymru, jyst i arwyddo. Lyfli, wrth gwrs, we'll stick them around, ie. Diolch yn fawr iawn ti, fi'n rili gwerthfawrogi hwnna, diolch yn fawr am damser di. Na, o'n i'n joio fe. Diolch yn fawr. Ie, mae fe'n neis. Hollol material, just fel ti'n gweud bach o laff, ie, gret. Lyfli, gret. Diolch yn fawr iawn ti, nes i gwrdd o ti. Dim problem, ta-ra, Chris, ta-ra.